C'est une action car wash, donc les jeunes vont laver les voitures. C'est la deuxième fois qu'on fait cette opération. On a décidé de développer des actions auprès des jeunes pour organiser notamment des séjours. Donc là c'est le cas pour cette action. On planifie de les emmener au Futuroscope au mois de novembre. Ce projet, en fait, il y a 7-8 ans, on avait la compétence des préados et ils voulaient partir en Espagne, les préados. Donc on avait lancé ce genre d'action. Et les jeunes vont nettoyer l'intérieur et l'extérieur des voitures. Alors dans ce cadre de partenariat, effectivement, nous prêtons les ateliers. Nous avons mis à disposition Karcher et puis tout le matériel nécessaire au nettoyage des voitures. Donc on leur a ouvert un compte sur ordinateur. Donc on a un tableau sur Google qu'on alimente au fur et à mesure des actions. Avec l'association Le Panorama, on essaie d'accompagner ces jeunes dans une démarche de projet où ils sont acteurs de leur projet. Donc ils ont payé 80 € au départ et au fur et à mesure qu'ils font des actions, ils voient leur cagnotte augmenter et donc ce qui leur reste à payer descendre. Donc ils ont fait de la restauration. Aujourd'hui ils font le lavage de voitures. Enzo là, celui qui court partout avec l'aspirateur là, il est à fond. Pour l'instant je crois à peu près 70 € qu'il lui reste à financer de sa poche. Mais Combien il reste sur ton compte à payer pour partir 30-40 € je crois. Céline, c'est bon ta voiture ? Oh, c'est pas mal, c'est rigolo, on voit un peu de tout, on voit des jeunes qui font semblant de travailler, puis on voit surtout aussi les jeunes qui travaillent beaucoup. Alors l'intérieur, c'est nickel, il n'y a plus un grain de poussière.